Kom ons tel. Kom ons kyk hoeveel insekte daar op elke blaar is. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baie mooi maatjies. Kom ons kyk of julle nou agteruit kan tel. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nou kan julle mooi tel.